Mei ṭihnunnak tahnak nih meikangh aa thawk ahcun zeitluk ṭihnung a si kha an chimh lai. Hihi nangmah caah a biapi. A ruang cu tahnak a sang deuh a phak tikah thil sining pawl cu ṭihnung deuh a si. Tahnak a um ning in cawlcanghnak kha rianrang in na thawk awk a si. Victoria chungah meikangh khawhnak hmun pengkua a um i peng pakhat cio caah nifatin mei ṭihnunnak tahnak kha nili a hlankan in thanh a si. Mei ṭihnunnak tahnak cu moderate a zatawk mi in aa thawk. Hi bantuk caan ahcun meikang a tam deuh cu fimtawl khawh an si. Mah hnu level cu high a sangmi ti a si. Hi bantuk ah hin cun meikang hi ṭih a nung ngai kho. Cawlcangh dingah timhcia in um. A him bik thim khawhmi cu ram meikang a um khawhnak hmun pawl hrial kha a si. Extreme a zualmi tahnak a sullam cu meikang kha rang ngai in a karh lai i ṭihnung taktak ah a cang lai. Na nunnak le thilri runven dingah ṭuanhma la colh. Ram meikang a um khawhnak hmun lei in khualtlawn ding cu ruat ta ṭhan. Catastrophic a lek pekmi tahnak sullam cu meikangh aa thawk in aa pehzulh peng ahcun nunnak tiang sungh zatlaknak a um kho. Hi ni pawl ahcun ram meikang a um khawhnak hmun pawl cu na chuahtak a hau. Hi bantuk caan ah hin cun inn zong mei nih a kanghter khawh. Zingka ah asilole mah zan hlan ah a him deuhnak hmun kalnak in him tein um. Na umnak peng i meikong umtuning kha hngalh. Ram meikang a um khawhnak hmun ah a ummi, rian a ṭuanmi asilole khual a tlawngmi na si ahcun nifatinte mei ṭihnunnak tahnak kha philh lo tein check lengmang. Meikangh aa thawk hlan tuan deuh in chuahtak cu na caah a him bik thim khawhmi a si zungzal. I chinchiah ralrin peknak kha zohfel law thawngpang theih bu tein um.